Хоһоон үөскүүр долгуйуттан, хомус тыаһа түгэнтэн, хомолтоттон, үөрүүттэн, хоҥкунаабыт иэйииттэн. Хоһоон суһума. Настоящая ценность рождается не в офисах, а в цехах. Компания «Всет» — это собственное производство. Мы создаем не просто нагрудные значки, а вещественную память. Ваши корпоративные традиции, награды за достижения, памятные символы. Мы воплощаем их в металле, эмали и качестве, которое пронесете через годы. «Офсет» — ваша история в металле. Айгыстыта сухмантан саҕаланаллар эбит, Ан дойду арыгырар артыктара. Манна кэлэн сэмэйдик түмүктэнэллэр эбит, Ан дойду Сайдам санаалаах Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ хоһоон суһума поэзия добун түһүлгэтин кыттыылаахтарын аатыттан истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сулус курдук ырааппыт өбүгэлэрим тыл нөҥүө эмиэ саҥаралларын билэбин. Симэлийэ сүтэр хас биирдии дорҕоону кытта силиһим кылгыырын билинэбин. Бу поэт, прозаик, 2025 сыллааҕы Алампа бириэмийэтин туһааннааҕа Ангелина Шадринова Суоһааны уйан сүрэҕин нөҥүө омугун дьылҕатын туһугар долгуйуутун ааҕааччыга тиэрдэр. Алгыстаах, алыптаах тылынан этэн-тыынан кэнчээрибитин араҥаччылыахпыт дуо? Уйаҕас, удьуор, уран тылынан оҕолорбутун умсугутуохпут дуо? Сайдыылаах омуктар кэккэлэригэр туран биһиги сахаларбыт диэн киэн тутта дорҕоонноохтук этиниэхпит дуо? Билигин эһиги иннигитигэр төрүт тыл туһунан хоһооннордоох түһүлгэбитин норуот суруйааччыта Наталья Михалева-Сайа «Ийэ тылым» диэн хоһоонунан арыйар. Ийэ тылым, иэйэр тыыным, иһэгэйдээх киэҥ киэлигэр иитиллибит ис дьиҥим, ийэ тылым, мэҥэ өйүм, кээмэйдээммин кэмин билбэт кэрэ бэлиэ кэриэс баайым, тургутаммын олом булбат улуу далай дьоллоох дуолум, ийэ тылым, ийэ кыылым, алгыс дорҕоон аарыктаах, кырыыс дорҕоон кыаһааннаах, уран дорҕоон оһуордаах, ытык дорҕоон ымыылаах, үс баараҕай күлүктээх үҥэр сүктэр дүҥүрүм. Илистибит илдьит буолан илбис ирдээн илгистэбин, ийэ куппун иччилээбит иэйэхсиппэр иэрийэбин, айар куппун арчылаабыт айыыһыппар айаарабын, илин диэки ааннарбынан илэ киирэн иэнигииҥ, оттуллубут аал уоппар омурҕаннаан олоруҥ, аптаах таммах буолаҥҥыт аанай тылбар арыллыҥ, көмүс сүһүөх буолаҥҥыт көҥүл тылбар көччүйүҥ. Ийэ тылым, ийэ кутум. Этитиилээх эстэр сэбим. Харысхаллаах хаарыан күүскүн хаалар тыаска барыам суоҕа. Таайтарыылаах талба күүскүн таҥнарыга таҥыам суоҕа. Үөттэриилээх үрдүк күүскүн үлүгэргэ туттуом суоҕа. Ийэ тылым, ийэ санаам хараҕата, иҥнэстибэт тулааһына, иэйэр куппар итэҕэлим, иэҕии кустук таҥарата. Хоһоон суһума Сайа ааҕааччыбар диэн хоһоонугар тыыннаах тылынан хабылык оонньоотум диэн төрөөбүт тылбыт баайынан, кэрэтинэн көөчүктээн түһүлгэлээх, оонньуулаах түһүлгэҕэ ыҥырарга дылы. Итинник санаалаах мин бүгүн биэриибит былаһын тухары хоһоонньуттарбыт тэттик хоһооннорун ааҕан иһитиннэриэҕим. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар сүбэбит. Ол курдук, бүгүн үлэлии кэллилэр Михаил Серканович Семенов Мэхээс Серкан, поэт, ырыаһыт, дьүрүлдьүт, иккис хоһоон суһумун кыттыылааҕа, тута хоһуйуу кыайыылааҕа. Мария Романовна Андреева, поэт, бастакы иккис хоһоон суһумнарын кыттыылааҕа, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Уонна Наталья Владимировна Михалева биһиги сүбэбит председателэ, Ийэ тыл көҥүл түмсүү салайааччыта, Саха суола телевидениенэн биэрии ааптара, ыытааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, норуот суруйааччыта. Уонна бүгүҥҥү түһүлгэбит ойууһута, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ускуустубатын үтүөлээх деятелэ, норуот худуоһунньуга Александра Самсоновна Бочкарева Иннокентьева Сууралдьыма Куо. Түһүлгэбит доҕуһуолдьута, кырыымпаһыт Руслан Прокопьевич Габышев Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна уонна төрүт дорҕооннор инструменнарын оҥорорго норуот маастара. Онон биһиги бүгүҥҥү биэриибит түһүлгэбит эйгэтин оҥорор дьоммутугар айымньылаах ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Маны сэргэ барылбыт өйөөччүлэрэ Офсет бэйэ оҥорон таһаарар хампаанньа. Саха ыалын кутун туппут, сахалыы оһуордаах саха ковры маҕаһыын. Саха көбүөр сахалыы оһуора, олохпут аргыһа буолуохтун, өбүгэ ойуута мандара, омукпут кэскилин түстээтин диэн туран биһиги барылбыт бары өйөөччүлэригэр дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Ааспыт биэригэ Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Эдита Геннадьевна Степанова биһиэхэ олус үчүгэй сырдык тыыннаах хартыынаны хаалларбыта. Онон бу хартыына туох туһунан кэпсиир эбитий диэн театр уонна киинэ артыыстарыттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу мин көрүүбүнэн көҥүл көтүтүү бу билиҥҥи олох түргэн тэтимэ диэбит курдук ол гынан баран Бу сырдык, ыраас таптал бу илдьэ кэлэн, илдьэ баран иһэр, аҕалан иһэр курдук көстүү мин көрөрбүнэн. Мин иэйиилэрим бу хартыынаны көрөн баран да айар куттаах киһи ураты харахтаах. Кини кыраны улаатыннарар, улаханы кыччатар, көстүбэти көрдөрөр. Итинник анаалар киирдилэр. Хоһоонньуттарбыт хоһоонунан санааларын устудьуон уолбут Гаврил Адамовтан саҕалыаҕыҥ. Дьиэ, үлэ, өрөбүл, түмүгэ суох эргиир. Күннээҕи кыһалҕа кистэлэҥ сыаптарбыт, дьылҕабыт бигэтик салгыырга эрэллиир. Кэлин диэн быһыллар күрүөттэн тахсарбыт. Уонна күндү көрөөччүлэр бастакы бөлөх ааҕааччыларын кытары билсиэҕиҥ. Анна Иванова Алтаана, кини кыната Марк Филиппов, Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын үлэһитэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Ким Семенов, кини кыната Елена Маркова, Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Уонна Саргылаана Стручкова Саргылаана Маалыкай, кини кыната Алгыс Макаров, киинэ уонна театр артыыһа, режиссера, продюсер, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Көрүөҕүҥ. Төрөөбүт төрүт тылбыт. Сахалыы саймаархай саҥабыт. Төлкөтө төннүбэтин туһугар түөлбэбит кэрэкэ тылларын умнубакка сылдьаммыт уотан кэҥэтэн иһиэҕиҥ. Саха диэн сайаҕас да тыл сааһылаан санаабын этэрбэр, өбүгэм үгэһин өйдөтөр. Эһээ, эбээ, эйэҕэс да тыллар, эһээкий эрдэхтэн эйээрдэн эһиэкэй тылларын этитэр. Һөҕүҥ, һэргээҥ оҕолоор, ийэ тылбыт кэрэтин, харах тэрбэс кулгаах чөрөс. Сэргэ, сүргэ сэргэстэһэ, алаас сылаас аргыстаһа сылдьаллар. Ийэ диэн ийэ сирбит, аҕа диэн аҕа дойдубут. Сахам сирэ Ийэм, аҕам кэриэтэ. Биһикпит ыйаммыт көмүс ньээкэ уйабыт. Аргылаах акалар. Харах тэрбэс, кулгаах чөрөс. Һөҕүҥ, һэргээҥ оҕолоор, аҕыйах тылга иһиллиэ эһиэхэ хахалы саймаархай санаабыт, төрүт тылбыт сүмэтэ. Ийэ, аҕа, дьиэ-уот, оҕо, уруу, илгэ быйаҥ, ил-эйэ, тыл-өс, кут-сүр, ырыа-тойук, сиэр-туом, оһуор-дьарҕаа, уруй-айхал. Орто дойду олоҕор оччугуйкаан оҕобут, ийэ тылгын эн билиэҥ, иэмэх курдук эриллэн иэйэр-туойар кыахтаныаҥ, күүстээх-уохтаах эн буолуоҥ, саха буолан андаарыаҥ, киһи буолан килбэйиэҥ. Хахамтыла бараххан, көмүрүө хаары кылбачытан, дьүкээбили оонньотон, чысхаан тыалы ыллатан, кырыалаах кыһыммын ханатара астыгыан. Хахам тыла бараххан, һыллаан ылан һылытар, күнүм һылаас утахтара. Хандал хааһым чаҕылыһар чопчуларын Чоллугуруур дьүрүлэ. Аҕам тыла бараххан, мүөттээх ыта дыргыйан, көй салгыны тупсарар. Үрүҥ түүнүм үөрүүтэ, үрүлүйэр үрүҥ аһым, дьиэрэҥкэйим тойуга. Аҕам тыла бараххан күөх айаны күрэтэр, көмүс дуйу уруйдуур, Күһүҥҥү күнүм ылаанньытар арыала. Хахам тыла бараххан күөгэл нусхал айылҕа киэдэрэйкээн кэмнэрин хатылыыра кэрэтиэн. Төрөөбүт тылбыт сүмэтэ Сөлөгөйө сүөгэйэ баар эбээт эбээм остуоруйатыгар өбүгэлэрбит үйэлээх үһүйээннэригэр күннээҕи түбүктэн арахсан оҕо ааспытын санаһыах, чуумпуран олоро түһүөх, остуоруйабытын саҕалыах. Ыалдьыттаан аастым оҕо сааспар, эбээм кэпсээбит остуоруйатыгар Кыракый көлүччэлээх Чаачахаан алааһыгар сыбаҕа хоҥнубут туруорбах балаҕаныгар бу турар көмүлүөк оһоҕо, бу уу кутар уһаата, идэһэтин иһитин хоторбут үс атахтаах сандалыта, халдьаайы тыатыгар диэри тыргыллар дьэдьэн уктаах алаам оҕустан куоппут ыллыга. Эбээм салгыы остуоруйалыыр, олоҥхо дойдутун ойуулуур, дьыл оҕуһа айаатыыр, тымныынан дьыбарынан тыыммахтыыр, айыы бухатыыра күн дьирибинэ оҕустуун күөн көрсүһэр, охсуһар, уоттаах оҕунан ытар, халлааҥҥа дьүкээбили уматар. Сотору саас буолуо, харалдьык тахсыа, хаар. Хаары кытта тэҥҥэ ууллан, дьыл оҕуһа хоту устуо, сылыйбыт салгыҥҥа түптэ буруота унаарыа, ону тэҥэ бэйбэрикээн ынахтарын мэччитэ хонуустун дьарбайа. Эй, Мэнигийээн! Мэнигийээн! Уолчааны ыҥыран, остуоруйатын саҕалыа. Быт оҕуһун көлүнэн бүкээнниир ыаһах Чурумчукуга ыалдьыттыы кэлиэҕэ, лыыбырдалыын үһүө буолан, дьол чороонуттан кымыс иһиэхтэрэ, сэһэргэһиэхтэрэ олохторун, мүччүргэннээх сырыыларын, кыстыгы хайдах атаарбыттарын, алаам оҕуһу кыйбыттарын. Эбээм кэпсээнигэр уйдаран, оргууй утуйан барабын. Кынаттаах аты мииннэммин, үөһээ көтүтэн тахсабын. Туолбут ыйтан оргуһуохтаах кыыс далбаатаан эҕэрдэтин ыытыа, сайыһан барбыт эрэллээх ытын имэрийэн ылыаҕа. Эбээм суорҕаммын көннөрүө, оргууйдук сүүспүттэн сыллаан ылыа, тыаһа суохтук үктэнэн хоспуттан тахсан барыа. Кыл түгэнэ да буоллар ахтан ааһабын, эбээм намыын куолаһын, өбүгэлэрбит уос номоҕо оҥостон илдьэ кэлбит остуоруйаларын. Остуоруйабыт бүтэн хаалла. Киинчик утуйан хаалла. Бүттэ. Сахалыы саҥаны саҥардын диэннэр салайан ыыппыттар. Саллаҕар баспар салгын куппун сахалыы иитэн бараннар сайа үрэн киллэрдэр. Тиҥиргии тэбиэлиир тыгыалас хааннаах, тымырдаах сүрэхпэр тыыннаах тылы тылбыйдын диэннэр, түөһүм тылынан хайытаннар, тойук добун дорҕоонун туонатыгар торолуйбут толуу мааны ийэ куппун тоҕо кутан биэрбиттэр. Хара быарым диэкиннэн хайа быһан бараннар, халлаан алтыс бүүрүгэр хаһаайыннаан олорор хара суорун тойонтон буор куппун ыланнар, хоохтуу түһэн бараннар, хоһоон ырыа суруйар хотун буоллун диэн анаан ходьоччу кутан кэспиттэр. Добун дорҕоон, дуораан буолан доллоһута кутуллар, дууһам ханнык түгэҕиттэн дуораһыйа эҥсиллэн дуорааннанан кэлэҕин. Долгун курдук түллэ-түллэ долгутаҕын сэргэх куппун, Дайдар дайан улам тэйэн дабайаҕын күөх дуолу, дорҕоон буолан дуораһыйыах, дуолан баҕан сөҕүмэриэн. Дорҕоон, дорҕоон, добун дорҕоон, доллоһута дуорайан, дьолу туойа, дьолу түстүү, дуорай сири үрдүнэн, дуорай дьону долгутан. Айыы тыыннаах алгыыр тыллаах алаас кыыһа буоламмын, аптаах тылым күүһүнэн санааларбын сааһылаан, саргылаах балаҕан туттуоҕум. Сандаархай алаһам иннигэр самныбат, сууллубат соргулаах, сахал тылыгар анааммын сардаҥалаах сэргэни туруоруом. Бэйиэсийэ хонуутугар тэбиэһирэ сүүрэлиир кынаттаах сылгы Пегасат ол сэргэбэр тохтоотун. Баҕарабын оччоҕуна ахсым атарҕаһыгар олорсон аан дойдуну арҕарыахпын. Алгыстаах айхал ырыабынан айыым дьонун арчылыахпын. Валентина Бурнашова сырдык санаалаах буоларга ыҥырар. Хомоҕой хоһоону сүрэххэ кутуоҕуҥ, кэскиллээх ыраны кэрэхсии туруоҕуҥ, дьоһуннаах олоҕу доргуччу туойуоҕуҥ, үйэлээх үгэһи үрдүктүк тутуоҕуҥ. Билигин эһиги истиигитигэр Михас Серкан ырытыыта. Саха тылын төрүт тыл туһунан хоһоону мин биир бэйэм айа иликпин. Толлобун, халлабын, хайдах курдук этиэхпин билигин даҕаны төбөбөр кыайан буолбакка сылдьабын сөп. Бастакы хоһоонньуппут Анна Иванова Алтана, кини кыната Марк Филиппов дии. Акылыы хаҥарыах диэн бастакы хоһоон. Маны туох диэн этэбин бу ыҥырыы хоһоон. Сөп. Бу тылбытын үөрэтиэххэ, билиэххэ, ыччаппыт биллин, көрдүн, үөрэннин уонна тылбытын харыстаан дьаһалдьахха диэн. Уонна саам үһүнэ манна үс төгүл харах тэрбэс кулгаах чөрөс диэн этэр. Ити аата тугуй? Ити аата болҕойуҥ диэн. Эппэ дьону бу туох ньыматай бу чабырҕах ньымата. Буолбатта. Олора бу хоһоон төһө баҕарар олус үчүгэй чабырҕах буолан ааҕыллыан сөп диэн аатым мин. Сэргэ сүргэ диэн олус үчүгэй чугас чугас дорҕоонноох гынан атына өйдөбүллэр сэргэ сүргэ алаас сылаас диэн шөт киирэн биэрбиттэр бу хоһоону биир хаама киэргэппит түгэнэ диэн аатым уонна бу аҕыйах тылга иһиллиэйиэхэ сахалыы саймаархай саҥбыт сахалыы сайаҕас санаабыт диэн баран паараласпыт тылларынан барда дии ийэ аҕа дьиэ уот оҕо уруу уот күөс инник бара турбута иһиттэххэ судургу гынан баран чопчу бу оҕону ыччаты тылы өһү билэргэ ыҥырарга бу олус туһалаах ньыма буолбут дии санаатым иккис хоһоон хакам тыла бараххан диэн били күннээҕи олоххо биир туттар тылларбыт диэн тардар дьыл кэмнэринэн барбытын нааһа эҥээрдим сөп бу туохтан кыһынтан хагалаан баран оттон хаас сайын күһүн үчүгэй маннык кэмнэринэн кэлэн барда хинни кэлэн кэлэригэр буоллаҕына кини маннык ньыманы тутунна хака тылыгар кэккэлэтии диэн бар нуччалыыта параллелизм диэн Ити олоҥхоҕо уопсайынан саха төрүт хоһоонугар тылыгар-өһүгэр туттуллар ньыма. Хоһоон бастакы түһүмэҕэр санатара астыгын хатылыыры кэрэтиэн диэн. Ити холобура ити параллелизм. Онтон иккиһигэр чоллугуруур дьүрүлэ диэн үсүһүгэр дьиэрэҥкэйин тойуга диэн. Ити били хатылыһы курдук. Мали туох кэккэлэтии диэн форма. Бу олус табыгастаахтык киирэн биэрбит диэн аатым. Онон хоһооннору Ити бастакыны хайдар ити харах тэрбэс кулгаах чөрөс диэннээҕи бу оҕоҕо ыччакка кэс тылынан түмүк түнэр хоһоону холоо чабырҕах быһыытынан лаппа туһаныахха эбит диэн санаатым. Ону ити токкуйдаарын десеп. Аны туран Ким Семенов, Кената Елена Маркова. Олус судургу хоһооно буолбатахтар да, киһи туар хык дэтэр хоһооннор. Маннык диэн этиэххэ. Бу Оҕо сааһым остуоруйалар диэни аан бастаан били хыбынна истэ иликкэ мин ааҕан бараммын бу олох очурун-чочурун түүтүн тахсыытын барытын билбит олоҕун оннун тойун булбут киһи оҕо сааһын истиҥник таһыныыр буолар эбит диэн сыаналаабытым сөп. Оттон манна ааҕан ааҕалларын истэн баран бу театрга олорор курдук сананным. Бу биирдэрэ театр артыыһа Хоһоончутун буоллаҕына бэйэтэ киинэҕэ эмэ хастар олордаах, туохтаах киһи туруоруу быһыытынан олус күүстээх. Аны туран буоллаҕына маннык диэн. Бу маннык судургу курдук тылларынан хайдах бу киһи эбэтигэр тапталын этэн киһиэн эбэбитэ буолла дии. Бу остуоруйалар ити чаача хаанын ити лыыбырдан алаама олохторун сэһэргэһиэхтэрэ мүччүргэнэ ыһыыларын кыстыга хадаа таарбыттан алаама оҕо кыайбыттарын иҥин диэн. Батта. Онно ити Кынаттаах аты миинэммин үөһэ көтөтөн тахсабын диэн тыл бу хайда эрэ чопчу поэзияҕа сыһыаннаах курдук. Пегас баарбат. Кынаттаах аттыт. Онно холоро баҕар бэйэҥ да билбэккинэн буолуо. Бу хоһоон хонуутугар киирэн эрэргин этэн кээспит курдуккун. Олус истиҥ. Эбээм хуорҕанын көннөрү, хуорҕаммын көннөрү сүүспүттэн арыгы диэн бу эбээҕэ тапталы мантан ордук үчүгэйдик истиҥник хайдах этиэххэ эбитэ буолла диэн. Онон онно түмүгэ олус олус үчүгэй остуруй бүтэн хаалла, киипчик утуйан хаалла диэн дибат. Мин бу таһымнаах хоһоон диэн ыаналаатым. Саргылаана Маалыкай, Кыната Алгыс Макарап. Бу хоһооҥҥо Добун дорҕоон сахам тыла диэн хоһооҥҥо ити маҥан эмиэ ахтан аһарбытым олоҥхо оҥкула төрүт тыллар олох тобус курдук киирбиттэр, үчүгэй туттуллар, дорҕоон дьүөрэлэһиитэ ити барыта барыта баар. Саха дьиҥнээх тылынан хоһуйуллубут улахан сүрдээх дьоһуннаах айымньы дии санаатым. Бастаан кини кэпсиир курдук гынар, онтон ол кэпсээнэ буоллаҕына кини мин көрдөхпүнэ хайда эрэ эттэтиини майгыннатар курдук. Оттон буоллаҕына бу хантан кэлэҕиний диэн добун дурҕа миэхэ дии. Инник диэн баран бэйэтэ сөҕөр-махтайар ол кэнниттэн ол кэнниттэн алгыһынан ыраһанаанан таарыйан андаҕарынан түмүктүүр. Мин онон мин көрдөхпүнэ бу толору сиппит-хоппут элбэҕи аахпыт, элбэҕи билэр-көрөр, элбэххэ үөрэммит, элбэҕи бу тылы сүмэтин бэйэтэ иҥэриммит сиппит-хоппут хоһоонньут айымньыта диэн сыаналыыр. Махтал. Мария Винокурова Мааны Маарыйа тапталтан иэйэр тыллара. Миигин угуйаллар таптал уоттара, сырдыы умайаллар сүүс сулустара. Ирбит сүрэхпэр дьикти күүрүүнэн, хоһоон бэлэхпэр кэрэ иэйиннэн. Билигин иккис бөлөх ааҕааччыларын кытары билсиэҕиҥ. Сергей Семенеп Сэгэй, кини кыната Елизавета Потапова, Былатын Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Александр Уваров Сата уола, кыната Дайыына Отуу уота Намнааҕы литературнай түмсүү кыттыылааҕа. Көрөбүт. Күннүүн үөрэ күөрэйэр, күөрэгэйдиин көччүйэр, күөх айылҕам күөнүн тутар, куйаар суолун тута туойар. Күллүгүрүү күрүскэҥҥэ күрүлгэни өксөйөр, сайаҕас салгын кэриэтэ саймаарыйар сахам тыла, күҥҥэ тэҥнээх сүдү тыла. Сүмэһиннээх сүдү тылым, сылаанньытар алыбын, иҥэриммит ийэм үүтүн илгэтиттэн ылабын. Сай саҥалаах сайылыгым түптэ дыргыл сытыттан, орох тэппит оҕо сааһым ыллыгыттан ылгыыбын. Хатан тымныы хаҕыс тыалын дьыбарыттан сыыйабын, сыралҕаннаах итии куйаас суоһуттан мин сомсуубун. Удьуор тутар төрүт баайым сайда турдун, тубустун, сахам тылын сарсыҥҥыта киэҥ сиринэн тарҕаннын. Олоҕум суолугар сыыйылла Уран тыл оһуора дыргыллар, күндэлэс күлүм күн дьэргэйэ, мин уйан кылларбын таарыйар. Аар тайҕам чуор дьэҥкэ куолаһа, ураты матыыпка ууруллар, хомуһум хоһуйар, тойуга айылҕам аартыгын арыйар. Үс саха олорбут олоҕо олоҥхо номоҕор ууруллар, оһуохай тылларын алгыһа куйаарга уһулла тарҕанар. Өбүгэм хаалларбыт үтүөтэ сүппэтин, өспөтүн туһугар төрүппүт кэпсээбит кэс тыла кэнэҕэс ыччакка кэҥээтин. Саха тылгын киртитэн саҥарыма атыннык. Киири тылы киллэрэн этинимэ бу маннык. Дорообо диэн көрсөбүт соргу дугуй оннугар. Барха баардый диэн этэн санатабыт дьэ кэлэн. Оннубуппут ырааппыт, үтүктэргэ барбыппыт. Төрүт тылбыт умнууга хаалбыт эбит тумнууга. Бастаан тылын сүтэрэр, кэлин саха диэн аатын бэйэтиттэн күрэтэр, тылын умнар бу саатын. Оргууй сүтэр дьэ оннук кыра-хара диэн омук. Хомолтолоох да буоллар, сылыктааһын буолбатар. Сахам тыла кутум-сүрүм, сүгүрүйэр төрүт тылым, сайа охсор саҥам куруук сүрүн утах баарын курдук. Сүмэһиннээх тыллаах өстөөх сомсор ылар. тыл баайдаах, сүтэн хаалбат сүдү күүстээх, симэлийбэт дьылҕа хааннаах. Сэһэннэртэн сэтиилэнэн, кэпсээннэртэн кэрэхсэнэн, үһүйээнтэн үһүдэтэн, олоҥхоттон орох тэбэн. Иһилиннэ кэми ааһан, быстыбакка бэйэм саҕам, буккуспакка атын тыллыын тиийэн кэллэ ийэ тылым. Сүһүөх тиһэр тылым миэнэ, саҥам тахсар дорҕоон түһэ, сурук-бичик сайдар күүһэ, сахам тылын бэлиэтинэ. Анна Иванова Алтаана доҕотторугар маннык тыллары аныыр. Күндүлэр миэхэ күн аайы күлэ-үөрэ көрсөр доҕотторум, хомойор хоргутар кэмнэрбэр сылааһынан угуттаан, уоскутар умнубат доҕотторум. Эһиги истиигитигэр билигин поэт Мария Андреева ырытыыта. Онто хас биирдии бу киһиэхэ да норуокка ийэ тыла диэн тугуй да бу кини бу харысхала, куйаҕа, ыалдьар ыарыыта, саныыр санаата буолар дии. Ол курдук оттон биһиги сахабыт сирин суруйааччылара, чуолаан поэттар сахабыт тылын сүөгэйин, сүмэтин бэйэлэрин бу хоһоонноругар туойбуттара дии. Онтон бүгүн буоллаҕына бу миэхэ Сергей Семенов Сэгэй, кини кыната Елизавета Потапова уонна Александр Уваров Сата уола кини кыната Дайына Байдам хоһооннорун ырытар чиэскэ тигистим. Онтон аан бастакы кыттааччы бу Сергей Семенов Сэгэй сүмэһиннээх сүдү тылым диэн хоһоонун ааҕан иһитиннэрдэ биһиэхэ. Отон бу омос көрдөххө маннык боростуой курдук тыллаах өстөөх гынан баран хайдах эрэ бу киһини толкуйдатар хоһоон диэн мин сыаналаатым. Төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс строфалар наһаа үчүгдүк табыллан суруллубуттар. Ол курдук кини буоллаҕына хоһооннорун сахатын тылын бу ийэ тылын хайдах иҥэринэрий маннык диэн хоһуйбут. Сүмэһиннээх сүдү тылым сылаанньытар алыбын, иҥэриммит ийэм үүтүн илгэтиттэн ылабын. Сай саҥалаах сайылыгым түптэ дыргыл сытыттан, орох тэппит оҕо сааһым ыллыгыттан ылгыыбын. Хатан тымныы хаҕыс тыалын дьыбарыттан сыыйабын, сыралҕаннаах итии куйаас суоһуттан мин сомсуубун диэн бу туохтара строфалара наһаа үчүгэйдик суруллубуттар. Хэп, мин маны наһаа сөбүлээтим, уонна биһирээтим. Бу маннаттан бу хадара били лирическай, ону тэҥэ буоллаҕына бу эр киһи били маннык бу туоҕар таптала тылыгар, ийэ тылыгар таптала киниэхэ хайдах бэриллибитин ону бу хоһоонугар наһаа үчүгдүк хоһуйан таһаарбыт диэн көрдүм. Бу төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс строфаларгын маннык кэҥэтэн бараҥгын дуу эбэтэр хадара түмүктээн бараҥгын оҥордоххуна бэйэтэ туспа наһаа үчүгэй хоһоон буолан тахсыыһы диэн сыаналаатым. Хэп бу хоһооҥҥун. Тыла-өһө бу ритмын ыйын тутуһар, үчүгэй баҕатык оттон санаатын сааһылаан этэрэ эгин оттон хоһоонугар көстө сылдьар. Бэйэтэ оттон элбэх хоһооннордоох игин ааптар буоллаҕа дии. Бу Александр Уваров Сата уола төрөөбүт тылым уонна саха тылгын умнума диэн хоһоонноро наһаа үчүгэй ис хоһоонноох хоһооннору иһиттибит. Бу бастакы төрөөбүт тылым диэн хоһоонугар Отон мин маннык дии санаатым сөп бу Сата уола бэйэтэ хоһоонньут быһыытынан тун суолун иһин бэлиэр булуммут киһи диэн көрдүм. Оннуттан бэйэтин санаатын этэр бу этэр аха туох хоһоонньут бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх хоһоонньут быһыытынан көрдүм хэп. Онуттан бу манна бу төрөөбүт тылым диэн хоһоонугар эмиэ дьэ ритмын, рифматын наһаа үчүгдүк тутуһан суруйбут. Уонна бу хаамай сэргээбит туохтарым строкаларым диэн бу сэһэннэртэн сэтиилэнэн, кэпсээннэртэн кэрэхсэнэн, үһүйээнтэн үһү дэнэн, олоҥхоттон орох тэбэн, иһилиннэ кэми ааһан, быстыбакка бэйэм саҥам, буккуспакка атын тыллыын тиийэн кэллэ ийэ тылым диэн бу туор строкаларыгар манна кини туоҕа бу сахатын тылын өрө тутара бу сүрэҕинэн быарынан бу ийэ тылыгар ыалдьара бу туохтарыгар көстө сылдьар диэн сыаналаатым. Онуттан бу саха тылгын умнума диэн хоһооно. сүбэ соргу курдук хоһоон диэн мин сыаналаатым бу хоһооҥҥун отто бу кэлэр бу ыччаттарга да эбэтэр эдэр дьоҥҥо дуу туһуламмыт хоһоон диэн санаатым хадара маннык патриотическай баатыыннаах маннык экспрессивнай им баҕайы үчүгэй баҕайы хоһоон сөп онотто туох диэн билигин то биһиги бары бу төрөөбүт тылбыт сүппэтин симэлийбэтин туһугар бары туруулаһабыт дии ол кэмҥэ бу үчүгэй баатык онно бассар бу бу маны кытта кэми кытта тэҥҥэ суруллубут хоһоон диэн мин бу хоһоону сыаналаатым онуттан эмиэ тиэппитим курдук туох ритм ритмэтинэн эмиэ үчүгэй баатык табыллыбыт бэйэбинээҕэр аҕа дьоннор буллаҕа дии онтон элбэҕи олоҕу көрбүт дьоннор онтон биир бэйэм оттон бу кинилэр хоһооннорун сөбүлээтим онуттан инникитин айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын онуттан биһиги улуу поэппыт Хэмэн Данилов эппитинии бу олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абаралы эн булуҥ кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыҥ өлбөт үөстэниэҥ диэн этэн тураммын оттон бу барыгытыгар хоһоон суһумугар кэлэн кыттыны ылбыккытыгар ылбыккытынан эҕэрдэлиибин. Онуттан бу Александр Уваров оргууй сүтэр дьэ оннук кыра-хара диэн омук хомолтолоох да буоллар сылыктааһын туолбатар диэн хоһоонун түмүктээбитинэн онтон кини сылыктааһына туолбатын диэн уонна сахабыт тыла өрөгөйдүү турдун диэн барыгытыгар айыҥ, тутуҥ, онуттан сайдыҥ, чэчирээҥ. Махтал. Айылҕа кэрэтин кэрэхсиир Ким Семенов. Күһүҥҥү таҥаһын таҥныбыт сэндэҥэ мастаах тиит ойуур, хахсаат тыал былыты кыйдыыр, ардаҕым халлааҥҥа кустугу ойуулуур. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар үһүс бөлөх ааҕааччыларын билиһиннэрэбин. Гаврил Адамов кыната, ырыаһыт Наталья Корякина Наталиса, Валентина Бурнашова кини кыната Василий Бурнашов, хоһоонньут, режиссер Никита Рыжаков Тыгын Дархан киинэтигэр Бахсыгыр баай оруолун уонна Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрин устуутугар Сэһэн Ардьакыап киинэҕэ сүрүн оруолу толорбута. Мария Винокурова Мааны Маарыйа, кини кыната Геннадий Игнатьев Айыы оҕото, хомусчут, Намнааҕы Отуу уота литературнай түмсүү кыттыылааҕа. Мин төрөөбүт сахам тыла, муҥура суох дойдум кырдала, дириҥ далайа, хагдаҥ тыата, дуорааннаах көҥүл тыал ырыата, буолбатын нууччатымсыйыы күлүүтэ. Мин төрөөбүт сахам тыла мунчаарар түгэммэр күн сарыала бар дьонум ыраас дьээбэтэ бастакы учууталым сүбэтэ бараммат айылҕа иэйиитэ Мин төрөөбүт сахам тыла кыра оҕо бастакы атыла. Удьуорум иҥэрбит үгэстэрэ, чуумпуга хамсыыр дойдум бэстэрэ, буолбатын кылаадьы оонньуура. Мин төрөөбүт сахам тыла күһүн сэбирдэх оргууй көтүүтэ, саас хаар ууллан таммалыыра, кыһын тымныы оҕус тыынар кырыата. Буолбатын албын санаа силиһэ. Мин төрөөбүт сахам тыла, дойдум барахсан эйэлээх ыала, сайын хонууга сибэкки үүнүүтэ. Ньургуһун Лоокукка тапталга билиниитэ, буолбатын кыргыһыы кылыһа. Аҕабыттан бэриллибит айар баҕам өрөкөөнньөр. Төрүөхпүттэн куппар иҥмит төрүт тылым төлө көтөр. Этэр тылым эгэлгэтин, иэнин кыайан кэмнээбэппин, тутахсыйбат кэрэтин туохха даҕаны тэҥнээбэппин. Ийэ тылын имитэн, илин эҥэр кэпсиир-ипсиир, бүтүн тылы эҥээритэн, Бүлүү сүнньэ сэһэргиир. Сорох улуус оргууй наллаан тоһо тардан саҥарар. Сорох быһаан, сорох ыллаан, сонун дорҕоон таһаарар. Олох сайдыы быһыытынан омук тылын сирбэппин. Ол эрээри Төрөөбүт тылтан ордук баарын билбэппин. Өбүгэм үйэлээх өркөн өйүн өс хоһоонугар көрөбүн. Олох дириҥ өйдөбүлүн олоҥхотугар сөҕөбүн. Сахалыы туруктаах буоламмын, сахалыы ис куттаах буоламмын. Кэрэни эрэ кэрэхсиирин кэпсээнигэр ааҕабын, сиэрдээҕэр сэргиирин сэһэнигэр көрөбүн. Сахалыы мин ааҕар буоламмын, сахалыы анаарар буоламмын. Хомуһуннаах дорхоонун хомуһун тыаһыгар истэбин, хомолтобун, үөрүүбүн хоһооммор хоһуйан этэбин. Санаабыт санаабын мин сатаан, сааһылаан саҥаран тиэрдэбин. Ыйытыҥ ырытан ылбаҕай эппиэти биэрэбин. Сахалыы хоруйдуур буоламмын, сахалыы толкуйдуур буоламмын. Сахабыт тыла дьиҥ иэйиилээх, сахабыт тыла ис имэҥнээх, сахабыт тыла ип имигэс, сахабыт тыла мип минньигэс. Ол эрээри сороҕор тылбытарыт уораннанар, дорхоонноро дуораннанар, этиллэрэ иччилэнэр, ис-иһиттэн илбистэнэр. Тыл абырыыр күүһүнэн өлөн эрэр өрүһүллэр. Тыл абылыыр күүһүнэн өстөөх даҕаны өһөрүллэр. Сахабыт тылын сарсыҥҥытын айдар суолун тутуоҕун, төрүт тылбыт төлкөтүн түмсэн бары түстүөҕүн! Илгэлээх үүттэҥэ иһирэх ийэ тыл истиҥтэн истиҥҥин иҥэрэн улааттым сахалыы сайаҥҥын саймаархай салгыҥҥын көҥүллүк тыынарбын олустук таптыыбын Былыргы дьыллар былдьаһыктаах быларыйар быраман мындааларыттан, урукку дьыллар охсуһар улаҕаа уорҕаларыттан, эргэтээҕи дьыллар илбистээх иирээннээх эҥээрдэриттэн үс саха үөскүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ субу аарыгын айгыстан турар аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойду ананан айыллыбыт эбит үһү. Олоҥхо уус тылын, оһуорун мандарын оҕуруо гынан мин ойуулаан тистэрбиэн. Күн хоту эргийэн оһуохай эйээрэр, кылыһах киэркэйэн тойукпут дьиэрэйэр. Байҕал киэҥ уутунуу балысхан тылбытын баһылаан күөн туттуох бараммат баайбытын. Сэһэргэһиэх сэҥээрбиччэ сир түннүктэрэ дэһэннэр, сэргэх сэһэркээ сэһэнньиттэр сэһэргээбит кэпсээннэрин. Устар ууну сомоҕолуур, улуу суруйааччы солуур, уус-ураннык айар суолун утаппыттыы ааҕар буолуох. Санаатым уу сахалыы саараабакка саҥарыаҕын, сахам тыла саталанан, саргы дьаалы салалыннын. Кэнэҕэски кэнчээригэ кэрэ тылбыт эгэлгэтин көҥүл этэргэ үөрэтэн, киэн туттууну иҥэриэх. Төрүт тылым барҕа баайым, сүҥкэн үрдүк суолталааҕын сөпкө өйдөөн, таба таайан, өрө тутан айхаллыаҕын. Саргылана Стручкова Саргылана Маалыкай сылааһынан угуттуур тыллара. Сырдыкка, сылааска тардыста, сүрэхпэр тыллыбыт сибэкки, сааскы күн сыламар талаһа, сэрэнэ кэрэтин арыйа. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар сүбэбит бэрэссэдээтэлин Сайа ырытыытын истиэҕиҥ. Наталиса бу Гаврил Адамов хоһоонун ааҕыста. Гаврил буоллаҕына бу хоһооно эмиэ киһи бу биир икки тылынан үчүгэй куһаҕан диэн хайҕаан дуу хирэн дуу кэбиһэр кыаҕа суох буолар кыһалҕаҕа эмиэ миигин киллэрдэ һэп ол курдук эмиэ уустук хоһоону дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаарда мин төрөөбүт сахам тыла диэн маны тылга маннык диэн тутуһуохпун баҕарабын хагдаҥ тыата диэбиккин дии дириҥ далайа хагдаҥ тыата Хагдаҥ диэни туох суолтаҕа туттубутуҥ эбитэ буоллар. Хагдаҥ диэн онтон биһиэхэ бу гуманитарнай чинчийэр институт наһаа үчүгэй бу толору быһаарыылаах тылдьыты оҥорон биэрдэ дьаһахатын дьонугар улахан сүдү бэлэх гынан. Онон ураты дьоллоох дьоҥҥо биһиэхэ маннык кумааҕынан кинигэннэн баар. Онтон ханнык баарар киһи бу сэлэспэтин арыйан көрөрүгэр электроннай көрүҥүнэн эмиэ баар. Ону хагдаҥ диэн холобур тыл бу өҥүн хүтэрбит, кэхтибит диэн хурулла сылдьар дии. Эн баҕар бу тылбыт оннук кэхтибит тыа буолан көстүбүтэ да угама дириҥ далай диэбиккинэн көрдөххө бу баай туох тыа маннык суугунуур дьэ улахан аар тайҕа диэххин баҕаран бараҥҥын онтон хагдаҥ тыаҕа кубулуйбуттуу. Итиннэ ааҕааччы даҕаны уонна бу идэлээх дьон ылыныа эҥин хуохтарын сөп курдук түгэнэ буолла ити хагдаҥ тыа хагдаҥ тыата диэн дириҥ далайа диэбиккин хагдаҥ тыата диэбиккин. Ону ити суруйар хас биирдии тылы ити тылдьыт көмөтүнэн эн саарбахтыыр буоллаххына хайаан даҕаны билигин ону туохтаан көрө тэҥнээн көрөргө биһиэхэ кыах баар. Онон бу сахам тыла дуорааннаах көҥүл тыал ырыата диэн үчүгэй баҕайы этии кэлэр аны ол кэнниттэн. Хэп хагдаҥ тыа буолан баран мантыбыт бу олох көҥүл тыал ырыата буолла. Онон тоһорохтор кулгаахтарыгар баар туора оҕустук киирии бу нуучатымсыйыы күлүүтэ буолбатын диэн. Аны бу үчүгэй баадьык тылбыт туһунан этэн-этэн баран бүтэһик ыстыракаатыгар итинник түмүктүүр бу хоһоонун хас биирдии строфатын. Онно былаана нуучатымсыйыы диэни баҕар оттон тосту туора курдук истиэхтэрэ гынан баран бу термин быһыытынан биһи литературабытыгар киирэн классикпыт оттон алампа нуучатымсыйбыт игин диэн ити айымньылаах дии Аха, ол балана нууча тугун тылын иэн түһэрии буолбатах бу биһиги хахалар бэйэбит, хайдара бэйэбит тылбытын сэнээн, аха бу хайдара үтүөтүк көстө хатаан бу нуучатымсыйар диэн оннук термин баарын кини ону бу хоһооҥҥо киллэрбит. Онтон иккис ыстрафаабыт кэлэр. Бар дьонум ыраас дьээбэтэ диэн баар. Эптэ бу мин төрөөбүт сахам тыла Бу күн сарыала да буолар, аны эмиэ бар дьонум ыраас дьээбэтэ буолар. Дьээбэни ыраас диэххэ сөп эбитэ дуу, уоҕа эбитэ дуу, итиннэ эмиэ мөккүөххэ сөп. Ол гынан баран манна хайҕаатым туоҕа. Биһиги балан хахабыт тылын дьэ бары баай диибит, күүстээх диибит, илбистээх диибит, дьэ кинини харыстыырбытын дьэ туһунан этэбит. Ол гынан баран бу саха тыла өссө дьээбэлээх эҥин өрүттээҕин туһунан олох хайдары кыайан эппэппит. Саха тыла наһаа үчүгэй маннык туохтаах күлүүлээх, оонньуулаах, эҥин дьээбэлээх, эҥин эмиэ тыл буоллаа. Ити өрүтэ хаһан да хоһооҥҥо хайдара маннык кыайан киирбэтэҕин Гаврил манна киллэрбит гынан баран эмиэ бу туох түгэннэрдээх бастакы учууталым сүбэтэ эмиэ бу мин төрөөбүт тылым диир огуна манна кумааҕыга киирбитинэн биһиэхэ аргыһыттаах буолбатын диэн этэ оны ити эппэккэ мантын түргэн маадьык бараммат айылҕа иэйиитэ диэн уларыта оҕуста. Ити били хайдары иһиллиэ диэтэ быһылах, ол аата ааптар бэйэтэ аарбахтыыр эбит ити түгэнигэр. Ононтон дьиҥэ буланым бу туох бу төрөөбүт сахам тыла аргыһыттаах буолбатын диэни эмиэ хорсун уонна баар баары маннык туохтаан этэ сатыыр бу эдэр оҕо хэп. Ону кини эмиэ маны үчүгэй баайдык үлэлээн хайыахтаах тиэрдэһэ атыахтаах эбитэ били хоһоон тылынан тымныы оҕус тыыммыт кырыата игин ити тымныы оҕуспут игин барыта киирэр эмиэ туох тылбыт хайдах курдук эгэлгэтин тугун көрдөрөр биһиги бу тымныы айылҕаҕа олорор буоламмыт ол тылбыт эмиэ ол. тымныыны тымныыны итиини барытын эргитэн маннык таһаарар күүһэ күдэҕэ кырдьык маннык этиллэ хатыахтаах уонна этиллибит. Ону буланан бу маннык курдук дьэ тургутуулары ааспыт тылбыт албын үөскүүр төрүүр хилиһэ буолбатын диэн этэр кини эмиэ. Эп үчүгэй баҕайы этии гынан баран итини эмиэ үчүгэй баҕайдык хоһоон хоһоон курдук хайда эрэ өссө туохтуохха сөп бу кырдьык бу тылбытынан биһиги үтүөнү эрэ айбаппыт биһи тылбыт кырдьык эмиэ баҕар албын түөкэйиҥин өрүтү маннык биэрэр эмиэ кыахтаах буоллаа дии холобур албын түөкэй үөскүүр хилиһэ эмиэ буолан хаалыа сөптөөх албын албынынан хаҥара сылдьар игин буолан хаалыахпытын сөп ону ити кини оннук өйдөөн көрөн эмиэ бу этэр аны буоллаҕына наһаа үчүгэй бу холобур түмүк санаа баар үчүгэйдик хоһуллубут диэбэппин ол ханаата үчүгэй туох диэн бу эйэ дойдум барахсан эйэлээх ыала диир бу тугу төрөөбүт тылын бу эйэ диэн тыл иһиллэр таптал диэн сайын хонууга хэбэкки үүнүүтэ диэн лоокуут ньургуһуҥҥа тапталын билиниитэ буолар. Аха, бу хайдары эдэр уонна ол эмиэ түмүгэ була бу кыргыһыы кылыһа буолбатын диир. Ону баланы бу кыргыһыы иҥин эдэр дьон үрдүнэн кэлэр буоллаҕа дии иэдээн иэдээн аҕалар эдэр дьон эмсэҕэлиир хэп да кыргыһыы кылыһа диэҥҥэ итини холобур Ону була кини үчүгэй бу ньургуһуннаах лоокуутунаан, эйэлээх ыал диэнинэн бу дьүһүлгэннэринэн тиэрдэ сатаата. Ол гынан баран бу сонун санаалардаах ураты хоһоон диэтим. Онон олох үчүгэй маннык чороону кыһыйар курдук кыһыйан бу санааларгын наһаа үчүгэй хоһоон гын диэн. Бу былаанан туох диибин харатыгар хуруйуу дии санаатым. Харата, хоһоон харата, хоһоон үрүҥэр тахсыахтаах. Онтон Валентина Бурнашова, Василий Бурнашовтуун дьэ саха тылын туһунан ордук баарын билбэппин диэн төбөлөөн икки хоһоону быһыыта аахтылар. Биир туохха киллэрэннэр. Аха, мин былаана бу сиппит-хоппут поэт айымньыта диэн. Онон киһи бу суруйуутугар, айыытыгар, холооһуннарыгар, тэҥнэбиллэригэр туох да киһи тутуһара суох, һөөҕүөн-махтайыан, ытыстаһыныан эрэ баҕарар. Уонна була бу үчүгэй бааһанааларга аҕалар бу хоһоон холобур. Биһи бачча киэҥ сиргэ хаха омуга тарҕанан олоробут, түөлбэ-түөлбэ аайы кыра маннык кэрэлэрдээхпит, уратылардаахпыт. Онон хаһан да харыстабыллаахтык сыһыаннаһан ол маннык тылбыт өспүт ол уратыларын бу хоһооҥҥо үчүгэйдик киллэрэр. Кимнээххэ эрэ эҥээркэй, кимнээххэ эрэ дьэ бу тылы имитэр, кимнээххэ эрэ бу соһо тардар игин диэн ыллаан хаҥарыы игин диэни уонна омук тылын сирбэппин гынан баран төрүт тылтан ордук баарын билбэппин диэн бу хоһоонун үчүгэйдик түмүктүүр. Бу бүгүн иһиллибит хоһооннортон да көрдөххө тыл илбиһин, иччитин хүтэриэ суох кыахтаах айар дьон бааллара көстөр. Онно урут оттон хаха тыла тылыгар кистэлэҥ күүстэр били хааны буойар, уоту тохтотор деген тыллар диэн бааллар эбитти. Ол күүһүн били биһиги булаһатыахтаахпыт. Баҕар маннык үчүгэй кырдьык маннык күүстээх айымньылар баар буолан истэхтэрин аайы тылбыт били баар хүтэрбитин булан өссө сүһүөҕэр турдар туран иһиэн сөп диэн киһи баҕарар. Валентина Бурнашова бу хоһоонноро саха уран тылын суругун уруоктарыгар даҕаны уонна бу тылбыт төрөөбүт тылбыт күнүн күнүгэр этиллэр хас дьоллоох томтораайы дуорайар хоһооннорго холбоһуохтара диэн эрэниэхпин баҕарабын. Мааны Маарыйа Геннадий Игнатьев айыы оҕотун кытта аахтылар. Онтон бу илгэлээх ийэ тыл диэҥҥэ Онто биһи тылбытын ийэбит эмиийин үүтүн кытта мэлдьи тэҥниибит. Ити олох сонун этии буолбатах. Эһиэхэ барыгытыгар баар үксэ бу ийэм үүтүн кытта диэн. Онон буолан били тылбытыгар өссө кинини хайдах атыннык өссө дьүһүлгэн киллэриэххэ сөбүй маннык хал буолбуту дуу эбэтэр мэлдьи туттуллары дуу буолбатах диэн эмиэ ханыахха сөп гынан баран бу Мааны Маарыйа наһаа ис киирбэхтик тутунна. Бу илгэлээх үүттэҥэ иһирэх ийэ тыл диэн иҥэрэн истиҥтэн истиҥҥин иҥэрэн улааттым диэн. Көҥүллүк тыынар эбит бу саха тыллаах киһи. Бу кини саймаархай салгыныгар көҥүллүк тыынарбын олустук таптыыбын диэн. Бу булана олоҥхо өҥүн талатын дьэ били маннык оҕуруо гынан иһин тистэххэ киһи хайдах курдук кыдьык кэрэ көстүү тахсыа этэй, кэрэ дорҕоон тиһиллиэ этэй диэн маннык харахха көрүөххэ диэри чө баайдык этэн кэбиһэр эдэр кыыс уонна баллаана тон иккис хоһоон бу төрөөбүт тыл диэн Хайда эрэ бу саха тылын баайын наһаа маннык үчүгэйдик эгэлгэтин үөрэтэ сатыыр кыһамньыта көстөр бу Мааны Маарыйа киэнигэр. Онно дьэ холобур бу биир строфа тухары били сытыары рифманы иҥинти сэ саа иҥин диэн барыта хаҕаланан бара турар игин ити туохтары киһи үчүгэйдик үлэлээтэххинэ ити хайыыра ити хоһоон амтанын дьэ амтаһыйан олорон өссө били уһанан дьэ иһиссиэххэ ньыппарынан олорон бу булаха тыгын дьэ дьүөрэлэһэр тылы өһү ону мааны Маарыйа оннук идэлээх эбит диэн үөрдүм бу сахабыт тылын туругун дьиҥнээхтик өйдөөн туран быыһыыр көмүскүүр туһугар бар дьону ыҥырыы баара үөрдэр. Хоһоон суһума. Күндү көрөөччүлэр билэргит курдук биэс биэриибитигэр биэс атын-атын тус-туспа суоллаах-иистээх, олоххо көрүүлээх ойууһут дьоммут кэлэн хартыыналарын оҥорон биһиги көрөөччүлэрбит харахтарын сымнатыан сымнаттылар. Күндү ойууһуттарбыт, маннык түһүлгэҕэ айар, тутар, хартыына суруйар хайдах эбитий? Уонна хартыынаҕыт ис хоһоонун кылгастык сэгэтэн билиһиннэриҥ эрэ. Бүлүү ахтар кэм диэн аттаатым. Бу кыра эрдэхпэр манна часто сылдьан оонньооччукпун игин бу музей Староватовой. Велосипединэн иһин дьааччыкпыт постоянно өрүү Бүлүү өрүһү көрөөрү дойдубун ойуулаабытым. Хартыынабын суһум диэн ааттааммын оҥордум. Абстракция техниката. Оннотон суһум диэн өйдөбүлүн бу хартыынабар биэрэ сатаатаҕым дии. Онно иэйиттэн иэйии үөскүүр диэнинэн буолла ол суруйа турдахпына миэхэ буола маннык тыллар киирбиттэрэ. Иэйии дууһа утаҕа, кырыымпа кыла, дьүрүлү дьиэрэтэр, хоһоону суһумнуур. Холустаҕа дьүһүйэр, уустаан-ураннаан турар, кустук өҥүн түһэрэр, дьүкээбили күлүмнэтэр, олох салҕанар бэлиэтэ, таптал кыымын саҕар. Флейта тыаһынан хомусчут кыыһы таһаарбытым. Уонна бу алларааттан күөх уот иэйии биэрбитэ өҥүн табарбар. Онегин быһа Онегины быһа тардаммын көрдөрөллөрүгэр үүнээйи көстүбүтэ. Ону курдук Иэйии диэн ааттаах ойуубун таһаарбытым. Махтал. Ырыалары истэ олорон иэйиим киирэн айыллыбыт хартыына буолар. Ырыа тыллара салгын куйаарга иһиллэллэрэ Дьөһөгөй көтүүтүгэр майгынатан хоһуйуум буолар. Саха норуотугар Дьөһөгөй биһи үһээттэн түспүт хаамай күндү харысхалбыт буолар. Ол иһин хайда эрэ бу ырыа ырыа куйаарга көтүүтүн бу Дьөһөгөйүнэн көрдөрдүм. Уонна бу сырдык дьүһүннэри туттуу киһи дууһатын көтүүтүн көрдөрөр уонна дьолу, сырдык санаалары, тапталы. Төрөөбүт төрүт тылы киһи хайдах хоһуйуон сөбүй дьүһүйэн. Мин ити боппуруоска хайдах киһи дьүһүйүөн сөбүй, хайдах оҥоруон сөбүй холустаҕа диэн араас санаа барыта киирэр этэ. Олох былыргы тыл буоллаа дии биһиэнэ. Ону дьоннортон ыйытабын. Ким эрэ мааман курдук диир, ким эрэ оҕустаах оҕонньор курдук диир, ким эрэ һибэкилээх алааспыт диир, ким эрэ оттон бу туох дүҥүр буоллаҕа диир. Ким эрэ буоллаҕына этэр хомус тыаһа диир. Эп. Ону тыл хайдах тугу талан оҥоробун диэн күн бүгүнүгэр диэри олох арааһы барытын толкуйдаабытым. Онтон бүгүн манна киирэн баран арай кырыымпа тыаһыгар мин бу айымньыбын көрдүм. Уонна ол кырыымпа тыаһыттан төрөөбүт төрүт тылым маннык эбит диэммин оттон бэйэм тугу санаабыппын таһаардым. Онуттан бэйэҕит көрүн хөп сиһилии. Дьэ эһиэхэ бары үчүгэй барытын баҕарабын. Махтал ыҥырбыккытыгар. Күндү көрөөччүлэр биһиги ытык мааны ойууһуттарбытыгар махтанан туран хоһоонньуттарбыт кинигэлэрин бэлэхтиибит. Сергей Семенов Сэгэй саныыр санаам оонньуулара диэн кинигэтин уонна Дууһам хаппахчытын арыйабын диэн Саргылаана Стручкова Саргылаана Маалыкай кинигэтин бэлэх уунабыт уонна биһиги ойууһуттарбытыгар биһиги биэриибитигэр кыттыбыккыт иһин улахан-улахан махталбытын уонна эһиэхэ айымньылаах олоҕу баҕарабыт. Хоһоон суһума. Күндү көрөөччүлэр, бэйэттэрбит тэттик хоһооннорун Александр Уваров Сата уолунан түмүктүүбүн. Хап-хара алыптаах харахтар арахсан биэрбэттэр өйбүттэн, арылхай ып-ыраас харахтар абылыыр дьиктилээх эбиттэр. Уонна инньэ диэн туран, күндү доҕоттор, биһиги саамай долгутуулаах, өй-санаа күүрэр түһүмэҕэр дьэ үктэннибит. Ол эбэтэр тута хоһуйууга. Тута хоһуйуубут хартыынаннан буолуоҕа. Онон ким хартыыната билигин экраҥҥа дьэндэс гына түһэрэ буолуой, харахпытын экрантан араарбаппыт. Биир, икки, үс. Дьэ бу көрдүбүт. Ким эрэ үөрбүт буолуохтаах, ким эрэ ыарырҕаппыта буолуо, ол да буоллар. Хартыына аата «Балыктар саҥарбаттар дуо?» диэн худуоһунньуга бүгүҥҥү ыалдьыппыт Александра Самсоновна Сууралдьыма Куо. Ытыспытын таһынан худуоһунньукпутугар махтаныаҕыҥ. Бу хартыына суруллубут кэмэ ааспыт үйэ тоҕуһуон сыллара. Хартыына историятын туһунан биһиги эппэппит, тоҕо диэтэр, бу историяттан хылыктаан эмиэ суруйууга баҕар атын өй-санаа киирэн эһиэхэ туорайдаһыан сөп. Онон дьэ доҕоттор саҕалыыбыт, ытыктабыллаах сүбэ, мүнүүтэни тутабыт, 15 мүнүүтэ. Бардыбыт. Уонна хаамай үчүгэйэ диэммин манна өйдөөн хаалбытым туох. Эйгэтэ наһаа үчүгэй, барыта истиҥ баҕайы, барыта кэрэ баҕайы, хайда эрэ чуумпу баҕайы, үчүгэй баҕайы бары хаһааҥҥыттан эрэ билсибит дьон курдукпут. Онон хоһоон туһунан мин санаабар кэнникитин кэнникитин өссө даҕаны сайда туруо диэммин оннук санаалаахпын уонна оннук баҕарабын даҕаны. Ордук. Сүрдээх үчүгэй бырайыакка кыттыбыппыттан, айар эйгэлээх, хоһоон куттаах дьону кытта алтыспыппыттан олус астынан үөрэн турабын. Бу бырайыак биир сүрүн уратыта диэн, манна сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттар кыахтааҕа буолар. Онон аныгыскы 2027 сыл хоһоон суһумугар эдэрбин диэн толлубакка, саастаахпын диэн саллыбакка, кэлэн кыттыҥ диэн ыҥырабын. Алмаастыы күлүмнүүр соһумҥут алгыстаах аартыга сандаардын. Бу маннык проекка саҥа кыттабын. Ол иһин оттон сүрдээх долгутуулаах этэ миэхэ. Билбэт дьоммун кытта холобура саҥа дьону кытта билистим. Элбэх даҕаны суруйар дьоннор, ааҕар дьоннор бөҕө бааллар эбит диэммин наһаа соһуйдум, махтана көрөбүн. Бу миэхэ олоҕум биир кэрэ-бэлиэ түгэнэ буолуоҕа, өйбөр санаабар хаалыаҕа. Ол курдук мин манна кэлэммин бу алгыһы кытта үчүгэйбат кытынныбыт дии санаатым. Уонна туох айар дьоннор мустаммыт айар үлэбитин республикаҕа көрдөрдүбүт, биллэрдибит. Уонна бэйэ-бэйэбитин кытта алтыстыбыт, билистибит. Уонна өссө биллэр-көстөр суруйааччылары, артыыстары кытта эмиэ алтыһаммыт, бэйэбит олохпутун байыттыбыт, киэргэттибит. Манна мин олус бэт бу суруйар дьоҕурдаах дьоннору кытта билсэммин, көрсөммүн, бэйэм онно кыттаммын олуһун диэн долгуйдум, астынным, үөрдүм. Онуттан инникитин бу түмсүү, бу хоһоон суһума салҕыы бара турдун, дьоҥҥо тиийдин, дьону үөртүн-көтүттүн диэн баҕа санаабын этэбин. Бу күннэргэ айар куттаах дьону эргэни кытта алтыспыппыттан сүрдээҕин астынабын. Ыҥырбыттарыгар тутаһа билэспитим уонна хаамай хөхпүтүм диэн олох букатын эдэр эрдэхпиттэн бэккэ диэн билэр киһим үгүстүк үлэлээбит коллегам буоллаҕа дии биир эйгэҕэ үлэлээтэхпит кини звукач быһыытынан мин артыыс быһыытынан хэп бэйэбэр хаҥа арыйыы оҥорбутум Онтон уруу дуруккаттан билэргэр туох эрэ хаҥаны арыйар наһаа дьиктидии, итинниги арыйар туһунан атын дьол курдук. Ол иһин буоллаҕына бу проекка мин Кимы бэйэбэр атыннык арыйбыппыттан наһаа үөрэбин, наһаа дьоллоохпун. Кини киһи быһыытынан, автор быһыытынан наһаа дириҥ эбит. Махтал. Кынаттарбытыгар махтанан тураммыт бэйэбит бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабын бу Ленчиккэ. Мин хоһооннорбун саҥа эйгэлээн кынаттаан атын эйгэҕэ көтүппүтүгэр диэн махтанан. Хоһоон алыбар уйдаран үтүөкэн, кэрэ дьоннордуун алтыспыппыттан олуһун диэн дьоллоннум, элбэххэ үөрэнним, үгүһү иҥэринним. Хоһоон суһума барылым, бу миэхэ арыллыым, саҥа сүүрээн хоһуйуум, биэс түһүмэх уһуллуум. Күүспэр күүһү эптэҕэ, тохтоомо диэн эттэҕэ, сааһырыма диэн этэ, иэйии киирэн дьэ эптэ. Тылым баайын элбэттэ, уйан тылы сэгэттэ, айар кыымын күөдүттэ, эмэн сааспын көҕүттэ. Хоһоон иэйии сүүрээнэ, абылаҥын күүрээнэ, айар турук оҥкулун, оҥордоҕо тускулун. Саха тыата баар буоллаҕына, саха тыына баар буолуоҕа, саха тыына баар буоллаҕына, саха тыла баар буолуоҕа, саха тыла баар буоллаҕына, саха омук баар буолуоҕа диэн Иван Горнай эппитинии бу барылга ыччаттар кыттыбыттара сүрдээҕин сэргэхситтэ. Ол аата кэскиллээх айымньылар үрдүү туруохтара, үксүү туруохтара диэн кинилэргэ баҕарыам этэ элбэх истээччини, көрөөччүнү наһаа үчүгэйкээн үтүөкэн дьону кытта алтыстым, билистим уонна бу барыл уһуннук барара буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Эдэрдэртэн астынным. Эдэрдэр бааллар эбит. Чахчы буоллаҕына бу үүнэн эрэр ыччаттар хуруйуулара даҕаны ураты, кэпсииллэрэ да, туттуллара даҕаны бэйэлэр тутта хатталлара даҕаны тэбииһэ кэминэ буолбата олох ураты астынным. Мин бу хоһоон суһума диэн проекка кынат быһыытынан кыттыыны ылбыппыттан олус диэн үөрдүм диэххэ сөп. Уонна бу проект кырдьык олус диэн интэриэһинэй эбит. Элбэх талааннаах дьону кытта билсистим. Уонна бу Гаврил Адамов эдэр эдэр поэт бу проекка Даайа диэн ырыа интэриэһинэйдик айылынна диэххэ сөп. Уонна бу инникибитигэр оттон үлэлэһиэхпит диэммин эрэнэбин. Уонна бу Хоһоон суһума диэн проекка улахан ситиһиини ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Наталисаҕа сэмэй бэлэхпин уунарбын көҥүллэн. Махтанабын. Бэйэт санаатын кынаттыыр, үтүөҕэ кэрэҕэ үөрэтэр хоһоон суһума үүнэ-сайда, чэчирии турдун диэн баҕа санаалаахпын. Уонна кынаппар Геннадийга сэмэй бэлэхпин туттарабын. Махталы кытта. Төрүт тылбыт барҕа баайбыт. Бу хоһоон суһума биһиэхэ биэриибит, олус элбэх биһиэхэ доҕордору бэлэхтээтэ. Бу манна болоттон бу хас биирдии киһи хоһоон хуруйааччы бэйиэт тыл иччитин сүмэһинин илдьэ сылдьар киһи буолар. Онон буоллааттан бу бэйэттэргэ өссө төгүл хитиһиилэри, чыпчааллары эдэр ыччаттар кыттыаххайыҥ, сайдыаххайыҥ диэн бу барылга бука барыгытын күүтэбит. Күндү хоһоонньуттарбыт тута хоһуйууга анаммыт кэрчик кэммит бүттэ. Онон хоһооннорбутун хомуйан сүбэҕэ туттарабыт уонна сүбэбит кыттыылаахтарын хомоҕой хоһуйааччыны быһаара баралларын ытыспыт тыаһынан атаарабыт. Хоһоон суһума. Күндү көрөөччүлэр, быйыл Арассыыйаҕа сомоҕолоһуу Сахабыт сиригэр култуура сыллара. Хоһоон суһумун түһүлгэтин бу бэлиэ сылларга анаан ис хоһоонун кэҥэтэн, култуура, ускуустуба эйгэтиттэн худуоһунньуктары, театр артыыстарын, ырыаһыттары, оҕо балетнай оскуолатыттан үҥкүүһүттэри ыҥыран түһүлгэбит саҥалыы тыыннанна. Уһуйааччыгытын Саха АССР үтүөлээх артыыһын Маргарита Михайловна Борисоваҕа махтал сурукпун туттарыам этэ. Маргарита Михайловна Илин сурунаалга өссө тоҕус сылларга биһиэхэ ыалдьыттаан турар биһи страницабытыгар сирэйбитигэр. Онон мин билигин эмиэ бу Илин сурунаал хаҥа нүөмэрдэрин туттарарбын көҥүллээҥ. Наһаа үчүгэй. Биһиги сахабыт телевидениетин биир баар суох литературнай, интеллектуальнай биэриитэ онтон наһаа диэн үөрэбит, долгуйабыт. Маннык биэрии оттон олох өссө хайдан бара турарыгар ис-сүрэхтэн баҕарабыт. Махтал сурук туттараллар ытыктабыллаах Валентина Григорьевнаҕа. Уус-уран ааҕыы иһин олус үчүгэй анал ааттары туттарабыт. Бу дьоһун үлэни сүбэбит кыттыылаахтара санныларыгар сүгэн кэллилэр. Хоһоон суһума түһүлгэтигэр ситиһиилээх кыттыы иһин Сайдам сайаҕас ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Валентина Бурнашова уонна Василий Бурнашов. Өҥнөөх, дьүһүннээх ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Гаврил Адамов уонна Наталья Корякина, Наталиса. Ис иэйиилээх ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Анна Иванова Алтана уонна Марк Филиппов. Умсулҕаннаах ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Мария Винокурова, Мааны Маарыйа уонна Геннадий Игнатьев Айыы оҕото. Көмүс дорҕоон ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Һэргэй Хэмэнэп, Хэгэй уонна Елизавета Потапова. Куттаах үрдээх ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Ким Семенов уонна Елена Маркова. Мин бу кэрэхсэбиллээх биэригэ кыттыбыппыттан туох төһүрдээҕин олох астынным уонна бу хоһоон суһума биэрии хакка тыла уран сурук сайдыытыгар үрдээх улахан ото кылаатын киллэрэр дии саныыбын. Уон ото биэрибит хас сыл аайыттан тупсан иһэрэ иһэр, онуттан дьон-сэргэ хака дьоно үрдээҕин кэрэхсээн көрөллөрүттэн биһиги билэбит. Добун сурук угуттуур ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Александр Уваров Сата уола уонна Дайына Байда. Айылҕалаах ааҕыы анал аатынан бэлиэтэнэллэр Саргылана Стручкова, Саргылана Малыкай уонна Алгыс Макаров. Уонна биһиги кинилэргэ бу саха литературатын кафедратын хаамай бүтэһик кинигэтин ойуулаах энциклопедияны бэлэхтиибит. Хоһоон суһума барыл өйөөччүлэрин, Сахабыт сирин бастыҥ хаһыаттарын, сурунаалларын, Айар кыһаларын, Тэтим Саха радиотын сүрүн эрэдээктэрдэрин, бэрэстэбиитэллэрин түһүлгэбитигэр үөрэ-көтө көрсөбүт. Бу хоһоон суума биэрии күүһүнэн хоһоон сахабыт дьонугар дьиэтигэр ити тиийэн кэлэрэ олус үчүгэй, кэрэхсэбиллээх. Итинник диэн этэн туран бу Кыым хаһыат аатыттан мэктиэни туттарабын Саргылаана Стручкова Саргылаана Маалыкайга. Саргылаана Маалыкай хоһоонноро тыһыынчаннан ахсаанынан саха ааҕааччытыгар тиийиэҕэ. Уонна эмиэ бу маннык мэктиэни Күрүлгэн сурунаал аатыттан туттарарбын көҥүллээҥ Мария Винокурова Мааны Маарыйаҕа. Эмиэ тыһыынча курдук ахсаанынан саха ааҕааччыларыгар хоһоонноруҥ быйыл тиийиэхтэрэ. Хоһоон суһума бырайыагы биир бэйэм наһаа умсугуйан, кэтэһэн, күүтэн көрдүм. Уонна дьэ бу туоһу суругу туттарабын. Туоһу суругу туттарабын Тэтим Саха радиотын айар дьон биэриитигэр кыттарыгар туттарыллар хоһоон суһума поэзия добун түһүлгэтин ис иэйиилээх ааҕыы анал туһааннааҕар Анна Егоровна Ивановаҕа Алтаанаҕа. Дьэ, биһирэмнээн олорон биһи биэриибитигэр ыалдьыт буола кэлээр. Бин бу Дагбар Хотун журналтан эмиэ туоһу сурук аҕаллым. Былырыҥҥы буолбут хоһоон суһума биэриигэ биһиэхэ Марианна Лазарева Батулунская маннык туоһу сурук тутан биһиги журналбыт иккис нүөмэригэр тахсан эрэр. Оны үрдээх үчүгэй хоһооннор уопсайынан Марианна Батулунская хоһооннорун ахан бараммын мен үрдээҕин биһирээбитим. Билигин буоллаҕына Валентина Бурнашоваҕа туоһу сурук туттарабыт. Эмиэ кини биһиги журналбытыгар айар үлэтэ, бэйэтин туһунан кылгас ыспыраапка эмиэ үрдээх манна журналбыт тахсыаҕа. Валентина Бурнашова. Уонна бу Валентинаҕа биһиги журналбыт үс кэнники нүөмэрдэрин бэлэх уунабыт. Полярная звезда журнал главный редактора буолан туран Үйэ сурунаал главный редактора биһи Полярная звезда журналбыт редколлегиятын чилиэнэ эдэр талааннаах поэт, билиилээх суруналыыс Николай Кривошапкин көрдөһүүтүнэн туттарарбын көҥүллээн Мэҥэ урук туттарыллар Сергей Семенов Эгэйгэ Үйэ сурунаалаатыттан Ону кытта этиэхпин баҕарабын Биһи Полярная звезда сурунаалга саҥа ньыманан бэчээттиир идэлэннибит. Хаста даҕаны холобура сахалыы хоһооннору оригиналын уонна тылбааһын бииргэ ааҕааччыга интэриэһинэй тэҥнээн көрүүлээх буоллун диэн. Ол быһыытынан итиннэ кыттаргытыгар ыҥырабын. Хоһоон уруйааччылары Саха бичээт тэрилтэ уонна генеральнай директора Нюргуяна Стручкова аатыттан уран тыл уустарыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна быйыл 100 сылын бэлиэтиир республикабыт сүрүн литературнай сурунаала Чолбон сурунаалга бэчээттэнэр сертификаты туттарарбын көҥүллээҥ. Куттаах сүрдээх ааҕыы анал хаһаайыныгар Ким Семеновка. Быйыл 105 сылын бэлиэтиир республикатааҕы Саха сирэ хаһыакка бэчээттэнэргэ сертификаты туттарабын көҥүллээҥ. Угуттуур ааҕыы анал хаһаайыныгар Александр Уваровка Сата уолугар Офсет компания тэрилтэ бу сертификаты туттарыахпын баарабын өҥнөөх, дьүһүннээх ааҕыыны бэлиэ кыайыылааҕар буолар Гаврил Семенович Адамовка. Кинигэ бачааттааһыҥҥа сертификат. Поэзия добун түһүлгэтигэр тыл иччитин иҥэриммит. Саха кутун-сүрүн иҥэринэ сылдьар үтүөкэн дьон анал сүбэҕэ үлэлээбит буолан, хоһоон суһума өссө киэҥ ис хоһооннонно. Улахан добун түһүлгэ биир киэргэлэ уонна тыл сүмэтин иҥэриммит бэйиэт тылбаасчыт баһаалыста Мария Решетниковаҕа Оччолорго сүүрбэччэ сыллааҕыта кыттыбыт эбит буоллаҕына, билигин номнуо биллиилээх бэйиэт, тылбаасчыт, хас да кинигэ ааптарын быһыытынан биһиги айар биэриибитигэр аһаҕас эпииргэ кыттаргар ыҥырабыт. Махтанабын. Күндү доҕоттор, өрөйөбүт, чөрөйөбүт, тута хоһуйууга ким бастыҥ буолбутун билиэхпит. Онон ытыспыт дохсун тыаһынан ыҥырабыт сүбэбит кыттыылаахтарын уонна телевидение редакторын, ыытааччытын Георгий Белоусовы. Хоһооммут суһумун ордук долгутуулаах түһүмэҕин иһигэр түһүмэх баар дии, тута хоһуйуу. Бу манна мин сыл ахсын бу манна сөҕөрүм-махтайарым күүһүрэн иһэр курдук. Хайдах эрэ бу 15 эрэ мүнүүтэ иһигэр саҥа көрбүт бу манна эрэ биэриэхтэрэ дии санаабатах сорудахха ити хартыынаны көрөн олорон бэйэм хуруйуом этэ дуо диэн ыйытыы миэхэ үөскүүр. Олох кырдьык кыахтаах дьон манна кытта сылдьалларыгар итэҕэйэбин. Онтон биһиэхэ былаана биир эрэ дьиҥэ кыайыылаах тахсар буоллаа дии. Ол гынан баран хим бир кэтэһэн тураллара буолуо, киммиэнин туох дии санаабыттара буолуо диэн хим бир туохту кэтэһэр буоллаххыт дии, кэрэхсиир буоллаххыт дии. Онон уонна көрөөччүлэр да күүтэр буолуохтаахтар. Онон үс маннык санаабытын уурбут хоһооммутун этэ түһүөхпүт уонна онтон түмүгэр кыайыылааҕы этиэхпит дии. Аха. Дьэ маннык суруйбуттар, хорохтор кэннэр оттон били тохтоон иһэн хаалбыттар. Ол гынан баран маннык баар биир бу ааттарын билбэппит буоллаа дьиһэп саҥарбат балыктар диэн баар. Уот кураан сатыылаан сир уутун тамаҕа куурбута хаппыта, күөл уута уолан, балык дайдаран айаҕын аппыта, сэрии уораана көһөрүү содула дойдубар ааҥнаата, ньимийбит балыктыы уурааҕы толорон хотугу дойдуга бар дьонум барбыта. Аччык туор олохтон харах уулара саҥарбат балыгы санатар курдуктар. Балык буолбута бар дьоммут дьоммор өрүһүлтэ Чурапчы, Чурапчы чараҥар эргиллибитэ өбүгэм диэн хайдара таайан көрүөххэ ким хуруйбутун Буолааччы илиигитин уунуҥ эрэ. Маша Кенебаева. Аха, Маан Мария Кене. Дьэ мен биле Чурапчытын билер боламын онну канаатым уонна Сууралдьыма Чурапчы буолан эмиэ баҕар бу түгэни били улуустарын олоҕуттан түгэни биирдэрэ хартыынаннан биирдэрэ тылынан туохтаабыт диэн ити эйигин бэлиэтээтибит диэн этэбит дьикти эмиэ көрүүлээх маннык баар эп балыктар диэн ыйытыы бэлиэтин туруорбут балыктар ду кимнээх эрэ ду диэн буолуон сөп буолла дии ааспыт үйэ бүтэһик сылларыгар арааһа Сэбиэскэй Сойуус ыһылларыгар көҥүл элбээбитэ түспүтэ тимир сабыы ким үөхсэ барбыта атын атын ким арбыы. Ол курдук, үйэлээх чуумпуну ыкпыттара, арҕааттан кэлбит сир шаарын араас тыаллара, ону кытары санаан көрүҥ, уу балыктара, абылаабыт быһыылаах көрөр сарыаллара. Эгэлгэ ол курдук бар дьоммун ыҥырар, эрэннэрбитэ бобууттан төннөр хос таҥара, бэлэмэ суох буоламмыт албыҥҥа балыктар кэриэтэ көрбүттүү көрбүтүнэн халлааҥҥа өйөбүлү күүппүппүт көмөнү үөһэттэн кимнээҕэр үчүгэйдик өйдүүрүҥ буолуо эн диэн бары аччык санааҕа көрөммүт маҕаһыын аһа суоҕуттан төннөммүт баар суох диэбитигэр этэҥҥэ мин диэн баран түбэспиппит илимҥэ диэн бу балыктары дьон биһиги тоҕуону сыллардааҕы дьон курдук көрбүт эбит Гаврил Аргыардаах айылҕа бэл диэтэр саҥалаах, халҕаһа былыкка бэл этиҥ ньиргиэрдээх, тулалыыр эйгэбит кэпсэтэн билсиһэр, кыыл сүөһү айаатаан айхалын тириэрдэр диэн үчүгэй хоһоон саҕаланан испит, огунама кэнники түҥ-таҥ барбыт эп. Ити ким итинник хаҕалаан испитэй? Аа, сэгэй иккиэнэбит, һэ? Онтон дьэ билигин, аха, бары кулгаахпытын чөрөтөбүт уонна. Бары биир тылынан, биир тыынынан сөбүлээбит уонна ыйбыт хоһооммутун этэбит. Биллэр саха уруһуйдьута бэйэтин туспа көрүүтүн ойуулаабыт хартыыната олус дьикти эбитин, халлаан диэки хайыһан хаһыытаһар курдуктар, айахтарын киэҥник атан алыс дьиибэ балыктар. Тоҕо үөһэ хайыһан тугу этэр эбиттэрий, биитэр тугу сайыһан биир тэҥ тыыҥҥа киирбиттэрий, алдьархайы биттэнэн аараан туран хаалбыттар, суостаах сурах соһутан суорба таастыы таалбыттар. Кыһыл халлаан, кыһыл уу кыһалҕаны ойуулуур, уйуһутар уордаах туттуу уйулҕаны супту уулуур. Дьэрэ. Бу ким киэнэй? Дьэрэ кыайыылаах тахсарын күүтэбит. Онон дьэ бу эгэлгэ оҥоһуулаах өйдөбүнньүгү эйиэхэ кыайыылаахха Михась туттаран кэбиһэр үөрүүлээх түгэнэ буолар. Олус долгутуулаах, үөрүүлээх тоҕо диэтэр, дьэ чахчы бу хоһоонньут киһиэхэ саамай күндү бэлэх буолар. Хэпта ол курдук дьэ Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата туоһу сурук туттарар. Хомоҕой хоһоонньут аат кыайыылааҕар Валентина Бурнашоваҕа 2026 сылга 100 ахсаанынан кинигэ таһаартарарыгар туоһу сурук туттарыллар. Кыһа салайааччыта Август Васильевич Егоров аатыттан. Күндү көрөөччүлэрбит үс саастаах хоһоон суһума барылбытын анаан суруллубут сабыс-саҥа ырыаннан түмүктүүбүт. Иккис хоһоон суһума кыттыылааҕа Сардаана Омукова Тууйака хоһоонугар, Владимир Хлопков дьүрүлүгэр, Филипп Габышев аранжировкатыгар хоһоон суһума. Бука бары тэҥҥэ ыллаһыаҕыҥ. Хараҥа халлааны хайытан, сындыыстыы сыыһыллар ох тыллар. Куйаартан курулуу кутуллан, хоһоонньут сүрэҕэр сөҥөллөр. Иэйилээх иһирэх санаалар Чаҕыл кыым тыллары саҕаллар Сырдык уот сулустуумайа Хомоҕой хоһоонно холбууллар Алҕаду эн хоһоон суһума, сирдэду эн хоһоон суһума, Аллаҕа тарҕаһан олорсон, үрдүккэ хайаны дабайын. Эн хоһоон суһума. Иэйэр кут күүрээнин үрдэтэр Кэрэ тыл хомуллан хобуллан Уран тыл күүһүгэр бэринэн Сүрэхпит эппэйэ сэгэйэ Алҕаду эн хоһоон суһума Сирдэду эн хоһоон суһума Аллаҕа тарҕаһар олорсон Үрдүккэ хайаны дабайын. Сахабыт алгыстаах оһуора олохпут аргыһа буолуохтун. Өбүгэ ойуута мандара саха көбүөр. Настоящая ценность рождается не в офисах, а в цехах. Компания «Всет» — это собственное производство. Мы создаем не просто нагрудные значки, а вещественную память. Ваши корпоративные традиции, награды за достижения, памятные символы. Мы воплощаем их в металле, эмали и качестве, которое пронесете через годы. «Офсет» — ваша история в металле. Хоһоон үөскүүр долгуйуттан, хомус тыаһа түгэнтэн, хомолтоттон, үөрүүттэн, хоҥкунаабыт иэйииттэн. Хоһоон суһума.